Síðari heimstyrjöldin leiddi til mikillar eyðileggingar og stór hluti heimsbyggðarinnar urðu rústir einar. Þess vegna voru S-þorn stofnaðar með eitt að markmiði, að koma í veg fyrir stríð í framtíðinni. S-þorn eru vettvangur þar sem leiðtogar heims geta átt í samskiptum. Innan S-þorn reyna löndin að koma sér saman þær reglur og samninga sem gilda skulu í heiminum. Mikilvægustu umræðuefnin sem rætt eru innan S-þorn fjalla frið og öryggi, mannréttindi og sjálfbæra þróun. Markmið S-þorn eru að hrinda í framkvæmd áætlun að útrýma fátækt, ójöfnuði og hindra loftslagsbreytingar fyrir árið 2030. Það eru 17 markmið og 169 undirmarkmið. Markmiðin eru sameiginlegur vegvísir fyrir öll lönd jarðarinnar. Ein af megin reglunum varðandi sjálfbærni að enginn sé skilin útundan. Viðkvæmustu hópar fólks skulu verið í forgangi. Á allsherjarþingi S-þorn hafa öll lönd, stór og smá, jafnan atkvæðisrétt. Öllum aðildarríkjum ber að fylgja stofnskrá S-þorn þar sem friður og mannréttindi eru í forgrunni. Valdamesta stofnun innan S-þorn öryggisráðið. Það ber megin ábyrgð á að viðhalda friði á jörð og öryggi. Ráðið hefur 15 meðlimi. Af þeim eru 5 fasta meðlimir og restin, 10 meðlimir, valdir á 2 ára fresti. En þrátt fyrir að S-þorn sé mikilvægasta stofnunin sem vinnur að heimsfriði í dag, þá vilja margir meina að S-þorn vanti mikið upp á til að koma í veg fyrir átök þessa dagana. En fremur telja margir að samtökin þurfi á breytingum að halda til að verða jafn mikilvæg í framtíðinni. Aðalritari S-þorn hefur boðað miklar breytingar innan S-þorn. Mörg af aðildarríkjunum hafa einnig sagt að þau vilja að samtökin breytist svo tryggja megi frið í framtíðinni. Hvernig svo sem á litið, þá eru S-þorn mikilvægasti vettvangur alþjóðlegrar samvinnu. Þó svo S-þorn séu ekki fullkomnar, þá eru þær það besta sem við höfum. Og þess vegna það svo mikilvægt að vinna saman að því að gæta heimsins.